Haji Abu Salim, urang Koto Gadang, Bukittinggi. Ah, kato baliau, bagaimana tuan-tuan kalau kito ambiak dari lembaga pendidikan ko dari bahaso Minang, bahaso urang kampuang ambo? Apo tu, Pak Ji? Ambo dulu dak ado mangenyam pendidikan sampai ka lua nagari ko doh. Tapi ambo dapek bahaso saluruah dunia, tujuah bahaso, kecek Abu Salim. Di ma ambo baraja? Ambo baraja di surau. Adaik ilang, agamo manipih, tak ado nan tingga doh. Gamanglah kito maninggalkan generasi yang lemah. Urang dulu dak ado kuliah doh. Haji Abu Salim dak ado sikolah doh, dak ado kuliah doh, malah dapek tujuah bahaso dunia dari baliau. Di ma nyo baraja? Di surau. Jadi, ako carito ciek tarakhir. Pernah basidang dulu urang di Jakarta. Ko sejarah dak dibuka, jarang dibuka urang. Sidang urang tahun 45 mambantuak negara. Nan dibantuak undang-undang. Nan dibantuak Pancasila lah lahir, undang-undang lah lahir. Tatumbuaklah paretongan ciek ka lembaga pendidikan. Kalau urang Islam kan madrasah namonyo, nah. Sikolah kecek awak ko, ha? SMU, Sekolah Menengah Umum, STM, Sekolah Teknik Mesin, kan S tu sekolah tu, ha. Ah, bapakaro lah urang sidang wakatu itu. Dari baso a ka kito ambiak lembaga pendidikan ko. Ko alun banamo sekolah wakatu itu, Pak. Dek Balando gouvernement namonyo. Kalau dek urang Inggris, school. Nah, sekolah, school. Ah, kalau dek urang Islam, madrasah, ma'had namonyo. Ah, basangketo, dari baso a ka kito ambiak, manunjuaklah Hos Cokroaminoto. Kato Haji Umar Said Cokroaminoto, kito ambiak dari baso Arab, madrasah. Nyo bantah dek nan lain, kita bukan negara Islam. Kito Bhinneka Tunggal Ika, jan jo namo Islam kito ambiak lembaga pendidikan ko. Ah, kito ambiak dari baso Inggris. Oh, kecek satangah peserta rapek. Kita bukan negara koloni Inggris. Ah, gagal lo. Tak jadi school dong ado. Ah, manunjuak, kito ambiak dari baso Balando. Apo tu? Gouvernement. Kito kan lah merdeka, mangapo juo dipakai namo Balando buliah? Tarik bantah lo. Akhirnyo tamono peserta rapek. Mausullah Haji Abu Salim, urang Koto Gadang, Bukittinggi. Ah, kato baliau, bagaimana tuan-tuan kalau kito ambiak dari lembaga pendidikan ko dari baso Minang, baso urang kampuang ambo? Apo tu, Pak Ji? Ambo dulu dak ado mangenyam pendidikan sampai ka lua nagari ko doh. Tapi ambo dapek baso saluruah dunia, tujuah bahaso, kecek Abu Salim. Di ma ambo baraja? Ambo baraja di surau. Di bawah pohon, sekolah Batung, anu baru, bawah pohon buluak. Mamak kami dosennyo, kato Haji Abu Salim. Nyo buka surek juz amma, di bawah itu nyo latakan abjad A B C D. Nyo carito dek Haji Abu Salim. Katiko datang supia taksi, opsir, opas, supia taksi, nyo tutuik abjad alfabet A B C D tadi, nyo latakan juz amma kateh. A, ba, ta, sa, jim. Kan nyo lupo bodoh ado Balando. Lah pai supia taksi tadi, nyo kalua lo liak. A, B, A, B, C, D. Ah, sinan ambo tahu. Nyo imbau dek mamak kami, siko lah. Oi, ma nan siko lah. Ko siko. Ko maajari. Kecek mamak dahulu. Jadi, baa kok kito ambiak dari baso Minang? Sikolah. Sikolah, ko siko. Nah, jadi, jan tapek bana sikolah, namo Pak Haji ko lah, sakali dah, sekolah. Ah, tu asa sekolah. Tanyoan ka ibu kapalo sekolah awak, kok yo dapek sejarah ko. Dari baso Minang ko, Bapak. Haji Abu Salim nan maagiah, sikolah, ajakan untuk baraja. Eh, jan main-main juo, sikolah. Apo, Mak? Sikolah. Duo sikolah. Maajari. A, turun, A je. B, A, B. Ah, sikolah. Sikolah. Dek Kito sabananyo pai sikola lah. Ndak sikola, yo, duduak lah, yo, ndak sikola, ndak gitu. Nah, anak sikola. Sikola. Ha, apa? Bela panitia. Namo dah, Buya, kami nak minum. Aman, aman. Ha. Aman terkendali, Bro. Ah, mungkin urang Haji Agus Salim tibo, kan? Ah, sikola. Di kito nan datang kini lah, Tuanku, asa kato sikola dari ma gitu. Baso Minang asal. Ah, sikola. Ati Agus Salim, Yamin, Hatta, sadonyo petinggi urang tuo leluhur kito urang Minang, cadiaknyo di surau. Di surau diaja kito sagalo ilmu dek mamak dulu. Dulu yo mungkin mamak angku sorang jo di surau tu. Kini angku kito banyak. Kita bersebaran, di YouTube ado, di HP ado, di Google ado. Tapi dak lo murni nan di Google tu batua tu. Yo nan di kitab juo nyo. Sabab di Google ko, ko kafir lo, terkontaminasi lo dek urang kafir. Dak lo bisa kito sangaik di Google tu. Ayo ngaji jo dek kito di kitab. Referensi buliah. Ha, buka kitab. Kitab kuning dak pandai baco, Buya. Ado nan terjemahan. Ko nak bailmu, ha, itu kito duduak di remaja kito nanti. Kito dak kakurangan nanti doh, Pak. Mubalig, khatib, bilal, imam, dicetak langsung di masajik kito. Dak minta Allah, kito kalua badan, Pak. Sepakat kito tu? Banyak maaf, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.